sommes un atelier de création basé en région parisienne. Nous sommes spécialisés dans toute la chaîne du design industriel. Nous avons notamment réalisé pour Mini France la Mini Monte Carlo. Alors on a reçu un brief marketing de trucks. Sur l'extérieur et l'intérieur, on a joué sur les codes de la course. On est dans des couleurs donc noir, blanc, rouge. On se sert du carbone qui est quand même la matière référencée sport. On a intégré donc tout un jeu de bandes extérieures. Sur l'intérieur, on a ramené des housses typées racines avec des bandes rouges. On a ramené aussi un peu d'animation sur le sol pour redonner un peu de vitalité au camion.